When your Duolingo Spanish lessons consist entirely of making sounds until someone thinks you're fluent. ¿Qué lo que? Bamba, sepum, barare. Calamu, sacandora bamba, te calacam para zumbara pamba, te calapunda con la bandi, a zumbara pumba hasta aquí, a pumba la te calacum de llana, con bumba la te la corobumba, hasta campum.